Вольга Вот тут Куртаевіч, записываю уже. Анатоль Сыс. Яму якраз я і даю слова зараз. Я розкажу. Ну, вот, у Анатолія Вільчинськага такі верш. Я, звычайна, свае вершы на памяць не ведаю, але гэты верш я прачытаў аднойчы ноччу. Са мной была маленькая істэрыка. Але я яго адразу запомніў, з першага разу. Я нагадаю чатыры радкі. Паміраюць ад кулі шалёнай, ад вады, ад бяды, ад журбы, а яшчэ ад зялёнай зялёнай, ад зялёнай, як праска губы. Ну, дык, я думаю, Эдзік таксама Вярцінскага любіць. Гэты верш я ахвярую Анатолію Вярцінскаму. Тры мазалі ў мяне. Бог троіцу любіць. На языку, на сэрцы, на руцэ. Было, тапіўся ў моры і ў рацэ, але, відаць, язык мяне загубіць. І ў рацэ, а ў моры топяць хвалі, салёная ці прэсная вада. Віры і хвалі смелых пахваліць. Каго ж ты, паэтава нуда? Язык мой вораг, мову любіць моцна. Аб гальку грукаў словам, нацёр мазоль. Ціпун табе, матуліна прароцтва, за песню пра бяду, жуду, пра боль. Я паміж морам і ракой няшчасця, паміж двух Анатоляў, мама, сядзь. Вялікі дзякуй, што вучыла нас не ўкрасці, па радасці чужой не сумаваць, што да бяды, жуды, нуды, дык гэта ў вершах, хаця у паэзіі у кожнага свой смутак. Я ўсім кажу, што я паэт найперш. Калі ж па праўдзе, першы баламут. Не баюся я смерці, бо хачу вельмі жыць. Няма сілы памерці, няма моцы зграшыць. Ёсць любоў, маё цела, ёсць каханне, душа, яна ў рай паляцела, і я яе не змушу. Мілы Божа, каханы, як пражыць без пакут? Не хачу смерці, мама, з кім тады буду тут? З тваім, Божа, каханнем, без жанчыны, з табой, з беларускім паданнем, з хлебам, з соллю, з вадой. Бачыш сам, пусты ложак, надакучыла мне спаць з табой, любы Божа, у мане, у віне. Цалаваць твае раны, цалаваць тваю плоть, быць паэтам абраным, жвір у вершах малоць, быць мужчынам абраным, скажы, суджана мне, ці на ложку каляным жыццё марна мяне. Даруй, любы мой Божа, што я рэжу душу, што абраў бездарожжа, як грашу, так пішу. А па праўдзе, як дзеці мае вершы растуць, няма сіл паняць, бо яны і не даюць. Таму на мне каляны ложак шлюбны, як пух, мой мужчына каханы, Отец, Сын, Святы Дух. Часам.